Bienvenidos, distinguidos auditores y televidentes, en uno de los organismos estatales más importantes para la toma de decisiones políticas, esto es la Cámara de Diputados, se ha visto enfrentada a un tema particularmente sospechoso, por decirlo de alguna manera, que busca poder determinar quién va a ser finalmente el próximo presidente de la Cámara de Diputados. Mucho ruido, muchas palabras, muchas reuniones, muchos centímetros de papel se gastaron en los diarios y en la televisión, espacios, en la radio, para hablar de que no había una sintonía entre lo que era la elección administrativa de un militante de la democracia cristiana, Gabriel Silver, a quien le correspondía ser presidente de la Cámara por un acuerdo que habían hecho al principio de este gobierno, al principio de esta gestión administrativa que empezó el año pasado. Hoy sabemos que Silver ya no va. Y las razones que se han dado, particularmente porque hubo unos correos que circularon por todos los diputados, muchos correos, muchos mails, muchos mensajes, hicieron desaconsejable porque lo que acá se supone, y eso es lo que hay que verlo próximamente, es que las razones de su bajada no tienen que ver con razones puramente políticas. Tiene que ver con razones que se le estaría acusando de maltrato familiar. Y la democracia cristiana no lo apañó, no lo contuvo, lo dejó caer. La pregunta es si acaso ese dejar caer da cuenta de lo razonable que aparecen las críticas que hoy día se esbozan en la prensa. O sea, que había efectivamente alguna razón más poderosa que tiene que ver con, problemas familiares. Entonces, ¿dónde queda más bien la función o este acuerdo y cómo va a ser el comportamiento ahora del Frente Amplio? Muchos de los cuales, de sus integrantes, no querían apoyar finalmente a Silver como candidato a diputado. ¿Se barajará de nuevo ese naipe? ¿Habrán otros candidatos de la misma democracia cristiana que quieran estar disponibles para esto? Hablamos de un Walker, de un Asensio, de un Lorenzini, ¿de quién? Entonces, hoy día ese cargo, que es el tercero en importancia en nuestro país, el presidente de la Cámara de Diputados, está en entredicho. Y obviamente es preocupante porque las razones que vienen o cómo se va a llegar a nuevas negociaciones o si finalmente esto ha servido como una operación política, ¿ya?, para poder determinar qué va a pasar finalmente con el apoyo a la democracia cristiana en la testera, yo creo que ahí es donde nosotros tenemos que estar atentos porque no huele, quisiéramos creer, pero todo apunta a entender que ha habido una operación política manifiesta que no sabemos las consecuencias que efectivamente podría tener. ¿Quién necesita los votos de la democracia cristiana? ¿Y qué sería de la concertación o de la ex nueva mayoría, incluso del Frente Amplio, sin el apoyo de la democracia cristiana? ¿Vamos a llegar finalmente a los 3/3 de la decisión, política de todos los tiempos? ¿La democracia cristiana finalmente va a estar más cerca del centro-centro o más de izquierda? Hay un tema que obviamente nos trae el problema a discusión y estaremos atentos para estárselo comentando a ustedes por qué el tercer puesto más importante de Chile, como es el presidente o la presidenta de la Cámara de Diputados, ha quedado en entredichos hasta una nueva oportunidad. Un tema delicado que seguiremos atendiendo. ¿Y usted qué opina? Muchas gracias.